Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv txhua txhua tus, tshwj xeeb tshaj plaws yog cov niam txiv uas sib nrauj lawm. Es tseg me tub me nyuam nrog tej kwv tej tij niam ntxawm txiv ntxawm nyob, niam hlob txiv hlob nyob. Es yog hais tias leej twg ho tsis tau mus caum kuv pab txhawb nqa kuv los ho pab mus txhawb nqa thiab mus kaum like kaum share kaum tiv tam pub rau kuv tus channel Xyoob Vaj thiab. Es qhov hnub no kuv yuav coj los hais rau peb, coj los tham qhia rau peb tau kawm tau paub. Tshwj xeeb tshaj plaws yog tham rau cov niam txiv uas sib nrauj sib tso, es tseg tej me tub me nyuam mus nrog tus ub tus no nyob, niam ntxawm txiv ntxawm nyob, niam hlob txiv hlob nyob. Ua cas hnub no kuv xav los tham qhov no rau peb tau mloog thiab peb tau sib cog kawm. Kuv twb pom thiab kuv twb ntsib kiag los lawm, kuv thiaj xav coj los tham pub rau peb cov niam txiv uas sib nrauj sib tso es tsis saib xyuas tej me tub me nyuam es cia nrog lwm tus nyob, nrog niam ntxawm txiv ntxawm niam hlob txiv hlob kwv tij nyob. Nyob rau lub sij hawm ntawd kuv thiab kuv poj niam wb tseem ua movie txhais suab nees. Yog li ntawd kuv muaj ib tug txiv ntxawm nws ua nees thiab nws kuj kom mus pab txiav suab rau cov nees. Ces tus txiv ntxawm nws kuj muaj ib tug tij laug, tiam sis nkawd leej kuj sib nrauj sib tso lawm. Niam kuj mus niam, txiv kuj mus txiv, tseg ob tug me nyuam nrog tus niam ntxawm thiab tus txiv ntxawm nyob. Ces kuv kuj mus nrog nws ua cov suab nees rau nws ces tav su tus niam ntxawm kuj mus yuav zaub rau peb noj. Ces kuj hu tus txiv ntxawm, tus txiv ntxawm hauj lwm ntau ces tsis tau nrog peb noj, kom peb noj peb ua ntej. Ces kuv tus poj niam kuj tau hais tias ua cas tsis hais ob tug me nyuam noj mov thiab. Ces tus niam ntxawm hais tias ob tug me nyuam ntawd tsis tas tias noj li, tsis tas pub noj, tawv li tawv, tsis tsim nyog noj, noj los tsis ntxim dab tsi, peb kav tsij noj peb. Thaum tus niam ntxawm hais tus niam ntxawm cov lus no tawm plaws ces twb ua rau yus lub siab xav tsis txawj tag. Es yog li ntawd, kuv tus poj niam thiaj li tseg tau ib qho ko tw ntses. Ces peb noj tag ces thiaj hu ob tug me nyuam thiab muab tus ko tw ntses ob tug me nyuam noj, ob nus muag noj. Ib tsoom niam tsoom txiv uas sib nrauj sib tso, nej xav li cas xwb? Es yog hnub no neb sib nrauj sib tso, neb tseg tej me tub me nyuam nrog tus neeg twg nyob xij, neb xav tias ntshe lawv hlub no los lawv yeej hlub thiab mas, tiam sis lawv yeej tsis pub rau noj, tsis pub rau haus npaum li neb yog niam yog txiv, es neb pub rau lawv noj lawv haus. Neb puas paub tias nrog lawv nyob me tub me nyuam txom nyem li cas? Thaum lawv pub rau noj kuj tau noj, thaum tsis pub rau noj kuj tsis tau noj tsis tau haus, nyob txom nyem ntsuav, nyob zoo tshaib zoo nqhis, nyob ntsej muag ntshoo ntsho. Es neb xav ne, yog no zoo los? Kuv thiaj xav coj los tham qhia rau peb cov ua niam ua txiv tias, yog neb sib nrauj sib tso lawm es neb tseg nej tub me nyuam nrog lwm tus nyob no xwb ces neb tej me tub me nyuam txom nyem. Kuv thiaj xav los tham qhia rau peb cov ua niam ua txiv uas sib nrauj sib tso, niam khiav niam txiv khiav txiv, tsis saib xyuas me tub me nyuam, cia me tub me nyuam nyob ua kab ua kuag tsis tau noj tsis tau haus, tsis tau noj tsis tau hnav. Nrog lawv nyob lawv yeej hlub thiab lawv yeej pub rau noj thiab, yeej tsis cuag neb yog niam yog txiv los saib los xyuas, yuav nrhiav rau noj rau haus. Es hnub no tsis muaj neb thiaj tseg nrog lwm tus nyob xwb ne. Luag noj qab los luag tsis pub rau noj, luag pub rau noj los luag cem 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 tag los pub rau noj. Lub ntuj tsaus tsis paub tias yuav pw qhov twg. Lub caij ntuj no, leej twg los yuav khaub ncaws sov rau hnav, muaj mob muaj nkeeg twg saib xyuas. Es yog neb yog niam yog txiv neb tsis saib tsis xyuas leej twg saib xyuas, yog neb nyiam khiav nyiam na. Es yog li ntawd kuv thiaj coj los tham rau peb paub hais tias lub neej sib nrauj sib tso tseg me tub me nyuam nrog lwm tus nyob txom nyem npaum li cas thiab lawv yuav pub rau noj rau haus los nyuaj npaum li cas. Ntsia xwb yus twb tu siab txawj txawj tag, pom lawv tej me nyuam xwb yus twb xav tsis tag. Es yog ntawm hnub no peb thiaj tau hlub peb cov me tub me nyuam. Es yog ntawm peb yug tau lawm peb thiaj li hlub. Txawm peb tsis nyob ua ke lawm los peb yuav tau saib tau xyuas, peb yuav tau nrhiav lawv noj lawv haus, kom lawv muaj niam muaj txiv nyob rau ntawd. Txawm niam khiav niam lawm los txiv tau cov me nyuam, txiv yuav tsum saib xyuas cov me nyuam, nrhiav rau cov me nyuam noj cov me nyuam haus. Txawm txiv khiav txiv lawm los niam nyob niam yuav tsum nrhiav rau me tub me nyuam noj, nrhiav rau me tub me nyuam haus. Es txhob tias nyiag khiav nyiag tseg me tub me nyuam nyob tsis muaj chaw noj, tsis muaj chaw haus, tsis muaj chaw nyob chaw pw, xyov nyob li cas tsis paub txog, tsuas yog ib niam txiv nyiag mus lom zem nyiag ces kav liam xwb. Es ib tsoom niam tsoom txiv, yog nej yug tau nej cov me tub me nyuam es nej sib nrauj sib tso, es niam yuav khiav niam txiv yuav khiav txiv, zoo li ob tug me nyuam kuv hais no ne, lub ntuj tsaus lawv tsuas txheeb lawv cov mus pw, kho pam kho chaw rau pw, Koj ob tug neb pw qhov twg, nyob qhov twg, txaj chaw pw li cas, khaub ncaws hnav li cas, es koj paub txog tej no. Tsuas koj mus lom zem thiab koj mus zoo rau koj xwb ces koj me tub me nyuam yuav zoo li cas xij no los? Es kuv thiaj xav coj los tham qhia peb tias me tub me nyuam no lawv ntshaw niam ntshaw txiv, lawv pom niam pom txiv, lawv lub ntsej muag thiaj li tshiab. Yog neb sib nrauj sib tso tag neb nyias lawm nyias ces me tub me nyuam lub ntsej muag ntshoo ntsho zoo nkaus cov me muaj mob daj ntseg li. Txawm peb sib nrauj sib tso lawm los tsais koj tus ua txiv, tsais koj tus ua niam, yog cov me nyuam nrog twg nyob, nws yuav tsum tau saib tau xyuas, nrhiav rau noj rau haus, nrhiav rau noj rau hnav, kom lawv loj hlob tuaj mus nrog niam nrog txiv, thiab tsim nyog koj los ua lawv niam lawv txiv, thiab tsim nyog koj yug lawv los ua neeg. Es kuv thiaj pom li no kuv thiaj xav coj los tham qhia rau peb cov ua niam ua txiv sib nrauj sib tso niaj hnub nim no, nyias khiav nyias tsis saib xyuas me tub me nyuam, es kom peb tau kawm tau paub, kom peb tig rov qab los saib xyuas peb tej me tub me nyuam, kom peb tig los hlub peb tej me tub me nyuam. Txawm yus thiab yus tus poj niam tus txiv sib yuav los yus tseem muaj txoj cai saib xyuas yus me tub me nyuam. Ho cov tsis tau sib nrauj los kom xav zoo zoo thiab mam li sib nrauj sib tso. Thaum koj sib nrauj sib tso lawm, koj tej me tub me nyuam lawv yuav tsis tau zoo noj zoo haus, tsis tau chaw zoo noj zoo nyob. Uas cov twb sib nrauj lawm los kom rov qab tig los hlub tej me tub me nyuam es txhob cia nrog tus ub tus no nyob li ntawd. Yog li ntawd hnub no kuv thiaj xav coj los tham me me pub rau peb ib tsoom niam tsoom txiv tau paub, tau sib cog kawm mus xwb. Es yog peb lub neej peb yug tau me tub me nyuam, txawm peb yuav nyob ua ke tsis nyob ua ke los peb yuav tsum tau hlub lawv saib xyuas lawv, kom tsim nyog yus yog lawv niam lawv txiv yug lawv los. Es vam thiab cia siab tias kuv qhov video no yuav pab txhawb tau koj tus ua niam ua txiv rov qab tig los saib xyuas tej me tub me nyuam. Yog li ntawd peb mam li sib ntsib nyob dua lwm clip. Vam thiab cia siab tias txhua tus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua.